Zenne ki yián sóribo de, yián tuli diya, ikká mikká zai, ikká aiyóre yián, ata ikká gorí dibo. Endilla gorí diya. Abar yián dile fare, no dile fare, hodún horof mazé diya no zaibo. Yar bade, yián tó ikká gorí mikká tuli, ikká maní gúmai loi zai. Horof ar dá uttore beggún ekku dilla no. Hodún bec. Ere turo tui gúmai dekí na. Tar ko mane lage ya? Aya bade ki de? Ha. Ikká gorí aniya. Endilla gorí di. Endilla gorí rakí dibo, ar bec kom. Ja loi ore, ta loi bec kom óiye de. Tó ikká loi zai. Tuli ani. Yar bade de. Ya. Ikká tar ikká diya. Yar bade ki de, yián no de? Endilla diya. Ar ibare ete leká loi mota gorí endilla gorí diya de, ikká ya. Naiya. Hondilla lekíbo de? La dóilla di. Ekká tura don diya. Añára inor faragan sai. A, ba, fa, sa, ta, ja, sa, ha, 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 fa, da, da, ra, ra, za, sa, ca, ta, da, la, ma, na, wa, inawa, ya, inaya, na, naiya. Ibare asole to naiya. Ibar horof ibar nam diye de naiya. Tara to hoite ekka de la de bolo hoite. Da ibor, da ibor, ra ibor, ra ibor, za ibor, sa ibor, ca ibor. E ba sonde, ar zodi ke e torikar uore forai de gile hon torika hoile? Thalar hin ba hin ba fara ho as solibo. Be ki? Ha upor ki? A upor u, ba upor bu, a u ere hoile. Upor ju. Ca upor milaile ki matibo? Ar SS milaile ki matibo? Yián buzile onora buziba. Kilo ekdom mesal di sai. Ji. Ar gora foribo. Alfabet zin asé, horof zin asé, horofor cúruttu zodi ke afor ifor milai dite tákile mani uri foribo. Antóle mani no uribo. A afor a, ba afor ba, zenne ki a ufor u, a ifor i, a ofor o. Fariba. Fariba. Duniyan fariba.